Tongthok Christmas no rwksawi 48 constituency ni YTF ni president takhuk Niren Tripura tinini o tongthok Christmas no rwksawi bebak Tipra hasteni Tiprasa lukurokno kha kaham tei kha kuar bai khe khulumung yapharkha. Khorang sarwi chwng le rwchapnai. Khorang sarwi kubui no sanai. O jadu, o jadu tini ni salo. O jadu tini ni salo. Poilano Tripura hasteni lukurokno paiphlaiya hambai, aro Tripura hasteni lukurokno Christmas ni khagam yaphalo chini 48 Koromsorani YTF ni bwkhaktwi. Chwng bisi kasam thangwi bisi katalbo phai tongo, Ishwarni thani surinai joto Tiprasarokno aro Tripura hasteni lukurok je taklaini Christmas no gam kwrwng khaino palai lai thangmanthong. Hwnkhe bisi kasam thangwi bisi katal phaimani diyo bo jotono gam kwrwng khaiwi bisi lai thangtong hwnwi Ishwarni thani surinai. Bisi kasam thangwi bisi katal phai tongo, bisi katalono chini Tiprasarokbo yoksama lama mansitong hwnwi chwng Ishwarni thani jotono surilainai.